Jilata Edgar, kamisaki jallalla hermano, walik purt'aniwaytax mä aski jayp'upan. Waliki, mä aski tardekipan jilata licenciado Isaac, jumaw Dialogando con las programas uk sarant'asta hermano, naya purint'anawatwa desde provincia Los Andes, segunda sección Laja, cantón Tambillo, comunidad Puchuni. Arumt'arakiñäni jilata, taqpacha marka markachiriru 20 provincias, y taqpacha a los 87 municipios, arumt'añäni departamento La Paz, ukaru purt'anawat hermanos, hasta mä juk'ita dirigentenakar jinchut jit'anawayasas, a ver, como ex dirigente y como un ciudadano de pie, hermano Isaac. Waliki, waliki. Ukhamaxa, a ver, arst'awayañäni uka dirigentes, ukanakaru, khitinakarucha arxayaña aka wakichäwit wakisi, jumankiw jilata Edgar. Waliki, amuyt'awañäni kuna waynakankañampi, hermano, taqpacha markachiranchis t'asipki. Nä sawaytwa dirigentes a los secretarios generales, subcentrales, centrales agrarias, ejecutivos provinciales, ejecutivo departamental, jupawa irpxaruski Vicente Salazar, jupawa departamental irpxarxi 20 provincias. Jichhakam janiw pronunciaskiti, jupa elegitaxi mä congresona, entonces, nä sawayt jup kunansa, jupa maymar ex dirigente past'asti, entonces, kunansa pliego petitorio mayañapa al gobierno, macros proyectos para 20 provincias. Janiw sawaykiti jichhakam arsusawaykiti, ukat a ver, kun amt'awañäni jichhut, inas ist'askarakpachawa, todo mediante las comunicaciones. Sawatawa macros proyectos, más que todo munasiniw agua para departamento La Paz, uma escasez ukanktanwa, qhuthañanak mayañapana, represas para 20 provincias. Janiw amtasawayxit, ukatwara, ukharurak central, ejecutivo provinciales, ukhamamarak ikxapxarakik, chaqllamas, subnacional ukanki, ukarjaki dedicasawxapxi, pero kunanisa, mä dirigentenakax jinchut jit'atak ukhakipiniraki ist'asirak, entonces, sawatawa a los ejecutivos provinciales, de central sagrada, más que todo, a mí, hablo de mi provincia Los Andes. Tiene cuatro secciones, municipio, provincia Los Andes, en cuatro municipios, entonces provincia Los Ejecutivo, sarawayxata ukhamakri, creo que en relación en ejercicio, creo que en general, irpxaruspacha hermanos. Sawayta hermanonaka jupanaka, unxtasipxañapa wasir, wasix sabiowa, irpasi, pero janiw jupanaka, mä juk'it, maysarukiw resbalawxapxi, pero si wasi atiraktan hermano, nanaka mä jikatapxarakin ampliados en los congresos, ukanaka jikatatarakini, entonces, ukaw sawayta manchita, ukharu saway munaraktwa, kunans pliego petitorio nanaka churapxta mandato al Vicente Salazar, austeridad ukan qullqit ñaxa, Bolivia markax aynacht'stanxa, entonces, iraqasipxañapaw ley planteata, hermano, pliego petitorio, la presidenta tiene que rebajarse 50%. Ministerios, direcciones, todo, ya gobernación y asambleístas departamentales, alcaldes y concejales. Ukaru mayawatan pliego petitorio mayatawa en el mä kamachimp hermano en el Congreso. Ukawa comisión orgánica uñacht'awatarakin, con ukankarakiyatan hermano como congresistas. Jall ukat sawat uk jani kunxtaykit ukat jutawaytan, a ver, amuyt'ir kunakpachkamarak akanakistxanin sus, mä jinchutit ukampi jilata Isaac, uka naya jutawayta hermano Isaac. Waliki, waliki, jilata Edgar, ukhamaxa chiqas uka dirigentes jupanakawa de las 20 provincias aquí del departamento de La Paz, lup'ipxañapa, llakipxañapa saraksna mä arunsa, jay ukhama, ukat chaxa, walikiraki, a ver, kunanakampa qhat'añasa wakisi jilata Edgar. Ukharu sawarakiñäni, Ciudad Alto akan casi nachita como phuqhaskarakiniwa, 41 años de la cuarta sección, Ciudad del Alto. Ukharuraki una vez wayintwa munaraktwa reordenamiento falta wali kamachsnasa, plazanakas wali jisk'aki, plaza anchita sijapast'arawat, ña trancadera mä ura consejo hermanonak, hermano Isaac. Sawayintwa a los ex FEJUVES, Junta de Vecinos, utjawraki Cor del Alto, mä juk'ita, gremiales, ordenaña hermanonak, janipinipas utjiti, a ver, sakiñan avenida Tiwanaku, comercio, aljasirin phuqhantatkama, khitis ordenani, utjpachaniwa machaqa alcalde, uka propuesta y plan de gobierno utjaspaxa, ukaruwi markan markachirix apuyt'añaparakix, mä utjañ reordenamiento jallapa, nisirista mä, askipinispa mä, militar katxuruspa mä alcalde, uka ordenas, creo que civilkam janjamaki respetax, ciudad 14 distrito, q'alatis ordenamiento, callenakas phuqhantatakix, auto kamani utjiti reordenamiento para tanto transporte ni para los gremiales, jani kawknam saraqay markachir utjap, alwanakax ukham ukham jalanaqatakix, apur apur ciudad sar, tuqirxa sarant'awaytan, ukampitawar amt'awi jinchut jita jutakirapan, naqa kasar distrito 14, zona Franz Tamayo, uksan jakasitakarak hermananaka, entonces, jall uka sawayta utjpana, mä plan de trabajo kawkïri saranchi subnacionalatakis, ukatakis, ukaru creo que mara markachirix amuyt'xañaparak, janiw ukham sawirist, mara markach dirigentes sapxi, naya apoyapxam, pero vacío sawayxani pueblo soberano juma sara, aka jumarakiwa, tanto alcalde, consejo municipal yata sawayt, ukampiki amuyt'amanrak jilata Isaac. Waliki, waliki, jilata Edgar, ukhamax jikisiñkam, akxarunakan purt'anirakita, ex dirigentes, chiqas wakisiwa.